ia oe lo mea tua. Ia oe le suafu Yesu tātou pati fatasi le tua. Amene, amene, amene. Ia e lau tuspa ia, ilunga, e tula i mai. Wa iwa tasil tatu tau tinonga le fionga le tua ia. Ai longa mo le peteru mua ma tau pue lua sua o matusina e lua ma fai longa ina ia se e atu le faitau Roma sfulu mo le lua sua e ma fai longa mo le peteru mua ma tau pue lua sua e tantu spo ia fafelo ia tu tatou fale le nei tae ao la wao sina o le tatou fale au matua a lo le soifua maua le soifua lau le lei ia o le loloa o le tatou fale ia a whailo i atu mai se foi o tō whanau sa malanga mai o no le whamoe moe o le tatou tamā matua whionga ia ai ia ma lo le ola o le soifua o le faitau o le tatou tusi ia whamauina i le tatou fale le whaafonga le li le whaafetai mo le tatou vai aso o tona iatu te atu le tatou ainga i whangawhiwo le se lua whionga i maupua tu i ana ia ai ia pēr foi le whionga le sau whaapito ia le niu ia le lolo Tātou ainga I whangawhiwo ma o na ngafa o lo tala tulu I le. Ia tunu. Loa tu e te onti nā matua e kueta. Ia, ma le tātou ainga o e o lo au mau I whanua. Ma lo le whaitau langa I le atua. Ma loa tu I la ei na whola. O na o le atua le te tapua I matatu tapua I o loutou watua. It's your God. Lord tu no whionga I. Ma pū, a loa I natu. Ia. Lo watua le nai te tapua I le whasā. Lo watua le nai te se ei le matua tala I whola le tō whā mo lo ainga. Lo watua le nai te se ei le tala le saufa inga le nuu mato le tō whāma I le atua. Wa whaivo le nuu mo le vi inga o le atua. I ia Yesu. Ia turi taulanga mani. Alo na whai e au whainga ruenga ia. A lo whaftai ia tautou uma. Sai mo le aso tātou tamā. Lo mas fulua tātou whitawina whatasi wheu mua le lua. O le nei, le au soe, o te ai o I atu o tou, no le alofa muti vale o le atua. I au
tau tuina atua o tau tino i le atua o le taulanga ola ma le paia ma le malie o le mele tau wai o nau tau whaia. Aua foi tau te amio whaatasi ma le nei lololangi. E peitai e le liuina i le toe fuataina o tau loto. Ia o tau sue pese ale fina ngalo o le atua. O mea o le lei, ma le malie, ma le atotoa. Wa aire foi upo e lima o le tuse peteru. Umon faitau foi upo e lima, faitau ma le foi upo iwa. Faitau. O tau foi, ia ati nae o tau e pei o maola. O le fale anganga, o le auos taulanga pa ia. E avatu taulanga fale anganga e malie i le atua o no o Yesu Keriso. Iwa, a o tō o le tupulanga ua filifilia o tō. O tupu mo si taulanga, o le nupa ia, ma le nuu na whatau ina mai le atua, ina ia o tō tau watu ana ngā ruenga le lei. Ia, la vaina. Ya onolo tatu folau mo le tino Keriso I fafo. You let me read that in English. Therefore, 12, Romans 12, verse 1 and 2. Therefore I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that the excellencies of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Amen. Now, a whaio te toi whaia iei se whaliliunga. Ma tu whatasi ei e vaenga I e lua. Ia leala lau toi whaitau atua. O le whasolonga fo I nā lau tala ma le soson mai le nganga pa ia. I le nei te ao. First, whasamoa. O le nei le au soi. O te aio iatu ia te autou ono le lofa muti vale o le atua. Ia o tau tuina atua o tau tino o le taulanga ola. Pa ia ma lie ta liaina le lei le atua. O autou au nanga whalea nganga ia o tapua inga ia te ia. O autou fo. O le awas taulanga pa ia watu taulanga whalea nganga e ma lie ta liaina le atua. E ala ia Yesu Keriso. O autou o le tupulanga filifilia autou. O si taulanga whatupu. Pa ia. Ina I autou tau watu ana ngā luenga le lei I le lalolangi pōngi sā. Aua foi, tau te amio whatasi mo le nei lalolangi. Ia li liuina autou ela I le whawhauina autou mawhauwhau. Ina I autou whamao ni ai, pese ale fina ngalo o le atua o mea ule lei. Ma lie, ta lieina ma le atotoa. My reading again of the passage, the text today. My translation. Then I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living, holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship. You, a priesthood, to offer up spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ, a royal and holy priesthood, so that you may proclaim the excellencies of him to the dark world. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. Ia le atua le vi inga il tatu whaitau whalolonga ina fionga pa ia. Awe sau popo mo Yesu. Au nai upo mua le anga le tatu whaau e. Tino Keriso me tatu whale wa tatu wi loa mai perfetanga al tuspa ia. Perfetanga al tuspa ia. Whatatau Yesu muli muli po aso e ngatai.
O le amatua whaateleina i le awaina i le lololangi o le suafa o le li. Perfitanga ia tuspai. Matai e los fufa, pa mai le tala Yesu, e toa tele tu lai mai e whaima au. E whaimai o mātou o keriso. A le lato mtafa ioi o le tauleanga ina, ma whaaseina, tangata e toa tele. Wai mai Yesu o solo tatu e ano ai profeta pepelo ua tupu ai le lorangi ua o mai Samoa nei le lato te fase se ina tangata e toteli lato te faia falongo fai mai Yesu lau te faia failonga te tele mawavenga ile mana o le li o le lorangi e fase se ai e fate teleina a o onga sa se teime o le tatou te ai. Perfetanga ia tusmoia. Timoteo e lua mta upu e tolu, fai mai perfetanga ia so tatou iai, e alolofa i tangata ia te i la tou lava o reise alolofa i le tua. E alolofa i tangata i tupe o mea whawhiawhia o le olanga, e reise whawhiawhia i le tua. Timoteo e lua mta upu e wha, perfetanga al tusmoia, e le toe fia falongo ai tangata i awa onga whawai al tuspaia, au onga whasino i le atua. Ma le whaali mai o le atua. Tesalonia mo lua ma taupu e lua, wha mai perfetanga al tuspaia, o le ama toa tele tangata e lolotu, ai leo ni tangata moni o le atua. O le a whaalia na i le te ese, o lo anga i mai, joe o ese uma ia tangata ma le lotu ai o i le lalolangi, ma le joe o i le lotu. Fai lo tua oi di ia Yesu ya oil nita yao. Praise the Lord. Falinga e lua le tolu, fai mal tala tus paia. E o i teimi e panga tia ile kale sia. Au le. Fa pe ona moli mai fe au tu se fitu e kale sia. E fitu o lo iai. O le agenda o le lalolangi, e sistema o le lalolangi, o lo tatou whaasanga tiai, o le tau mawhai mai e wha le lalolangi, le lotu, a le atua. Saltino ke riso le wala au mo tatou, o le teimi o le tūlaia e o kerusiano moni o le tūspaia, tino ke riso. Kerusiano moni o le tūspaia, ina ia tatou si tia le suafa o Yesu i mea tatou te whaia. Ia tatou wawaina le suafa le ri, tusa lava po lea le tau. Aleluia. Na sa fola atu le teimu tuana i o le tali au whamata upsiri sili al tūspaia. Po fea lava le ka le sia keusiano o iei le tino keuso. O le tali au le whamata upsiri sili al tūspaia. Whape fea o na tatou wawaina le suafa o le ri. Teimi o lo tatou iei. Tau te avaina i lo tatou walaina o leo langa a mio tua. How can we honor the name of the Lord in our generations? We honor it. This is the overall theological answer. We honor the name of the Lord by living godly lives. Fasili o leo langa a mio tua tino ke riso ia. Le mea lalena o le wha matala i le tuspa ia atoa. Le whenga inga fau atoa. E le mawhaia se la unga e tasi tino ke riso ma le au mai tau mai. E le mawhaia se la unga se tasi o na tala le mea atoa lea. Alo tato wanga iai sia vaenga o tuspa ia ma le vaenga. Ia ma tala ma iai vaenga ese o le mea e tau o le olanga a mio tua tu sai ona fola mai el tuspa ia. Al vai aso tenen tantala no il tatu wawaino le atua tu sai matato upu tu sai matato fatinonga tu sai matato atute mai le tua ele le tuso malaki tai one on a fa u tala le mele lo tala no atu o le taulanga ma le fai taulanga o le vaenga o le tatu wolaina o le tatu wawaina o le suafa le atua. Mai la ia tatou tus faitau lena, ia la whaautua i whapena i la loifo le utala o lena, le awaina o le suafa Yesu tatou ngā tupulanga, yeah, and the title for today
o le taulanga mo le faitaulanga, the sacrifice of the priest. La tatu talo. Tamal talo ia te oe le nei tai au le malua mai olo nganga po ia, whamanuia whalonga o tangata, a o oina, se mea te tauna o oina, whamalosia se vaenga o matolanga i tauna whamalosia, lui tawina se vaenga i tauna lui tawina, e fo se mea te tau na mato whato ese ia te oe ngalua mai lo nganga. Mato te whamaulalo whawhanau oe lo mato watua, so soani le whalongo mai le tino keriso, lo mato watua, ina ia manuia o mato loto. Te talo ina ia langona e o tangata uma, o e lo whalongo mamao mai, malo mato fo i loto whale, ia langona e o tangata lo si ufonga, i le leo lo mea whainga ruenga lo mato watua, te talo ia te oe, whaau mai le leo le mea whainga ruenga, i le atamai oe, i le suafo Iesu. Amen. Now, o le mea mua te manao e whamanatu i lo loto, e leo le fitoa tatu wasia leo, Romas furua. Ono le tatu sa mali o le wha solo i le, wha soa mai le nganga pa ia. O le fisota inga o le taulanga ola ma le atua wha ola. O le mea le mua tau te ilo le tatu tuswai tau lena iei. O le fisota inga o le taulanga ola ma le atua wha ola. Praise the Lord. What we observe from our reading from Romans 12 is the connection between the sacrifice, the living sacrifice, and God who saves. O le taua na le tatu whare wharango o le taua na le upu a mata o le tus, o le nei, therefore, o le nei, o le sota inga lea o le mea le whai mai ele tusi, whai o tātou mo le taulanga ola, ma le atua whaola, lai whamatala mai ele mtaupu, kasi lua kolu whaarima o mo whiku waru iwa sifuru mara kasi. O lana sota inga le ngā luenga le atua whai ma le matau tio le atua, ma le anga le lei o le atua, le whapena ai o na tātou ola mai wa whaola ina o tātou wanganga, i le whatua tua, o tau ami o tanuina i tātou i le lofo le atua, tātou maua le whamorianga le file muuma le atua, tātou wawa noa i le atua i lona, i le lofa tu noa, i le whatua tua, so stemi tau te mo mi ai, se so soani, ma se tai ala, o whapena foi on tātou fo lau e au noa, ma su tātou masalo salo tai au, o umara whamawina o tātou whamoe le nā tai au, tau te whasanga i tofu te whoronga o leolanga, ai a mai le atua le malosi, tau te whasanga ai whapta ia mea, tumo tātou loto ma tau mo sua i le whamalingi mai le nganga pa ia o le atua, i o tātou loto, o lona alofa, tau te ola i nai, i leolanga, ma fisota inga lo tātou iai, so mai loa i, o le fisota inga tā ua lea, whalonga mai. O le matau sili sa o le tātou whale ma whai atu pēr. O le o langa o le tangata whātua tua, a nofo le atua i le o langa o le tangata. Ia o lona o langa la, e ali e le atua. E mana tua tātou matai, le tātou polkalame sa whai le teimi utua, nai sa whaulu talaina. O le tātou wanganu, o le la le nā o le tātou whātua tua. Pē whapea foi. O le tātou wanganu whamamaina i le upo le atua. O le tātou, o le la le nā. O le tātou whātua tuanga, o kako sa moa. Amen. O le o ino tātou, ma nofo le atua i tātou. Ia, e fua mai o tātou lang. O le o onga lea, tātou wala uma mai lava, ma o i tātou le mesa tātou iai, ma le tātou e kālesia. E le ma whaina tu esea, le asonga fua. Ma le aso sa. O le asonga fua, aso lua, stofias, faleiras, ko ngai. E o whakasi, ma le aso sa. Praise the Lord. Lala foi le sa foi atu el tatou fale. I'm pro-culture. Right? O le tatou nganu e whama maina, le tatou nganu e le fionga le atua, ai tau te ola le tatou nganu, ma le tatou soifuanga batai, ma le whainga o tatou ainga, tatou o langa lea, soka i ma le kua whaola, ma le atua e onga le puli, ma le ngalue mai ai tatou. Sa whanongalongo na po, au whai teimi te talo i le atua, ma, o tau sa i lile o te fia iloa mea le atu tupu le atu nu, ma tala o mea le whae mai ei, o tau atu le ilunga o le pēna te whailangi, i le talo noanga isi tō ina tō lua lai whae mai ei. Ia, ua sa i mai lama ia tō ina fwoi nei i le tūlanga fwoi nei, wha mai le kala aliskoi, e solo mua la vai whai au le whae nga elo i le anganu. Mai o la tōua nei le whae mai ma
peise I se mele anga le ia la ngadua ngai ko inga ia nga alwa la wale ia na fa matala mai fole o kala le skoing ia sau kala le skoing se pe wa over sa pangir se o kala ko inga nga ma pena o ka ole ka su peise ke le fong ole velia o te fia faieng o te fia kala ngoa se o ruo na pe mo se ava ngoa tal no ai te fia ta ua te le ai le o fai fia o mai fai le mela nga ele o fai fai o mai fai nga elo le nga nu ele ai ya ai no mana o ale la te o mo ko su e angele sa angele se mo o me o te mana o tala no o te tala le le tu alo fa mai a foi tu so mo lo fina o te fia mo se ava no I kala ngoa ngai ko inga ia o lai ma ngai o la ko manga ai se le usu mo le pese le ai ele o fai fe uma ele ai ya uma ka o le ai ya o ka ko sa mo ele o ka ko te siang palang o ka ko ke siang sama ya le ta ua I o lo ta to lo so ta ingol mele praise the Lord lo me ta te lo mai foi tau ngalen ta to vai o le fa o sofianga o le vai aso te nei na sa fa ele ma to talo tu spo ele fia fita to foi ngalo to le fia ma kala ngole ele kusile ya auxilia to lo le ya o ila la le tau o le lo fa mutu vale o le tua I bele ma ko fale paso ai mai lo le o ila motivation ya fa o ngal kala o ila me lo ngalua nga le tau te lo I the motivation for the sacrifice o le fa o sofianga mo le tau langa ola le o le lofa muti vale o le tua e numero tasi la fa samoa e numero tele le fa persania o le lofa muti vale by the mercies of God o le winga le tala o le upu muti vale le I o lo fa nga ina I tau tala I le lau tele o le lofa tu noa fa hola o le tua o le fa vai le na ma le fa o sofianga le na o le fai o le tau langa le amen fa male tala tu spai Paulo Koronito e lua tau pue fa pue fitu kusi la lo mele na fa male tala Paulo il fa malo singo le kale se koronito fa malo singo ke usiano fa pelantala uia te I matou le nei oa I hipu o mea o le ale oa o le tala le lei o le lofa tu no o le tu the treasure o le winga langa le tala polo fai mai o iai matou le oa le nei le tambao ainga le sosia le matalasi le winga ese le maoae o le oa o le alofa muti vale o le atua ma le mena fai ele le feau o le alofa tu noa o le atua au I matou o ipu o mea e winga langa le tala o le matau tia o le olea e alai ona le a faina ia te matou ipu o mea pule le atua I le ipu o mea le ala nal fa melta la polo wa pupu ngai matou e le fatu I loina o ti ngana mo la ngole o mea e pule le atua fai fata tau le atua tatu o mea ina ia ali ai le matango fie le olea e le o taimi fa pena tango mai le atua tu le skerusiano I le van tu le skerusiano le tele o fala vela me fai ainga tu le skerusiano le pena ina ia ali mai ele olea ina ia masua mai ele tama ainga le ole o fa pena ona manuia isangata aleluia ole maliu le tatu tama le na fai ai nei na fai ai o tala I oi fanfu ele kausu e se la unga le ku mo ka ko na maliu le la unga le tua o ko inga le mo le o langa mai ai le sa tau uma tangata kango mai ale mo le ku mo oka le ko inga le matau tio o le me fai le tua that's the wing o le tala by the mercies of God le tamau a inga o le me o le fa o sofianga le o le tau la that motivates us e fai mo fotu le tau langa ola le ma so se mele matatu te fia le se senga le o tatu ngalu lu le lo fa le tua ma ka ko ngalu lu e fai le maso amen
Filosofia tātou e le whatauana wina. Now imagine o tātou wahinga. Pea whapea fori nei, e ngai oi uma tātou le mele, so o le sao file mu, le sao le ainga le i tātou. Ua fui e le whatauana wina, e le kau whaia fui se wholosanga, e pese arka ngaka ia, i le matau tio le mea le whaia le atua, i le loto. Because mercies motivates us to sacrifice. Tātou wola, i mea le whai, ai le atua. Praise the Lord. Tolu, o le whapitoa o le taulangola. Alleluia. O le ata o le taulangola, o le mea au mai le o singa taulanga whawhenga tuai. E au mai manu e o si ai taulanga. Ai au mai le whai le taulanga le Israel. E le so se mangu e a mai e whai e le taulanga. E whapitoa le manu e whai e le taulanga. E le o manu uma. O le taulanga e whapitoa le taulanga. O le manu e le se ila. Le se pona pa ia le mamo ele o le taulanga la tato o le whapitoa le taulanga le wha mai pol o le taulanga ola ona ele so se taulanga lapa o le taulanga ia pa ia ele amenge e whapitoa lama le taulanga ola le oi o le taulanga e pa ia le wingo le tala o tato o langa ato le taulanga o tātou o langa ato o le taulanga. E pa ia le taulanga lea. E le a mea, e le ngā o le sau kākou le loku. A ese le mea aluanga, e isi mea. Te whalongo mai, tino keriso. Le mea le leo te manao e tā mau le mea lea i kākou loko. Le taulanga, le ola ato tātou o le taulanga. Pa ia le whale, pa ia le malai o le ngu, pa ia le makai, pa ia le mea lea. It's holy sacrifice. O lea tua mea uma. E whaia mea uma o lea tua. Amen. Le whapitoa lea. A o fui lan tatu o mai le lotu. Tau tine o mai tatu pepese i le tua le lotu. Ai le a mai a kōle mea. O oe a tō lea, e ka puai o oe a tō lea. Mo le tua. Praise the Lord. Malie. Acceptable. Malie talia le tua. Talia ina a tō le tua. Whalo ma tatu whale. Bele sau whai atua i. O le mafau fau le rolangi. O kako me whaia kari ai kako le kua. No. O tato me whaia muli a kui kua kako. Tau te o mai lau tato uma le tua. Ma lie kako me whai luma o le tua. O maua mai. Ma lie tato me whai. Praise the Lord. Ma ngai a ken whai unga o kako mariu. Ma ngai a. Ma ngai a. Whai unga ma ngai a le kong whai unga kako. Ngola whai ngasiwa. Ma ngai a. A mako maka kwa ko whai ngasiwa. O ulo ko foi se alo wa finge wa over si vai ma ulo uma kwa menga. But it's good. Why not? Si le kulanga ngai lo le uma le mariu uma aka ape ko ki ai le si le ulo le. Acceptable what we do. O ma mai le winga kala. Malie ya tato. Malie fo ile tu. Praise the Lord. That's the whapitoa ngā le taulanga i le atua. Our life is golden. Here, ileli. Hallelujah. Tatou wola atoa. Tau talatala. Po le whatinonga. Tau langa whaaleanganga ia. Tapua inga. I le atua. Praise the Lord. Makai. Oi. Ia Yesu. Pai whaalirika makai. Fai mai le tala tuspai. Ka ulanga ia le ka werong. Ai o mai la ia Petero. Ai tau e Petero fai mai. O fai tatou fai tau langa i le tatou va tua tau langa malia i le tua. Fa pumana ia fa mai o tau langa whaaleanganga. Tatou a batu tau langa whaaleanganga i le tua. E leo whamatala mai le Petero. Po a tau langa whaaleanganga. A le la laku aku ngai forasanga tuspai. E au fia i fa punga le. O le me mua. O vi inga i o tatou lau ngutu. O tau langa whaaleanganga ia. E peru sfutolu fai upo sfulma le lima. Kusi lalo mea e fai aku. Tau langa whareanganga, tatou melen, tatou mai fai. Praise the Lord. O tatou viinga i le atua, ma tatou whamanu i le atua. Lua, o ngā luenga la le lei kākou ke whaia. The good works that we do. Amen. O ngā luenga le lei kau ke whaia. O ngā luenga le lei kau ke whaia, ngā luenga le lei le whaia o kākou aing.
o ngā luenga lelei ka ko osi ainga o ngā luenga lelei ka ko ea kia hu o ngā luenga o mea uma tau te whaia o ngā luenga lelei mea ia whalongo whai maitala tuspa ia le feso lua whai upo se fulu o whai tātou mga luenga lea tua e whai whatatau ia te ai whai whatatau ia Iesu whaolaina tātou lea lo whatunoa ngā lua leo lea tua we are God's workmanship tātou ngā luenga whau tātou nei wholinga Iesu ale wha moe moe ia tātou ia kako ngā lulue ia tātou whai ngā luenga Hallelujah praise the Lord whai leis kanga mea ngā e leise me kau as whaolainga ai whai meleanga le ainga hello praise the Lord olona tolu ngā luenga lelei ngā su tolu su malima ngā luenga lelei e o alo ngā luenga lelei ke whai e ke alo whakua leisi kanga o taulanga whalenga ngai a tuspa ia olona tolu e o ai tupe matamau a inga tātou te whaso hai le ngā luenga ale atua o taulanga whalenga ngai a Filipi e whawhai upo luas fulu o ai taulanga na whoa i mai le kale sia Filipi e whasosani i Apollo temin whalpui ai taulanga whalenga Hallelujah le tātou whale e le o tala foi e safa ia tu nei mal fa malo i fainga taulanga tatu ai ngal mariu fai e le tala fa vai lungo savili o tala fa vai lungo o nga tu spai everything that we do Hallelujah o tangata foi tatu te mori mau e le fionga le tu ba malo ina mai senga o taulanga fa le nga ia Roma suma lima fai o suma le ono o le tatu wala tali malo fa lo mo ka ko fale o le tātou wala tali malo maanga le lei tangata ai mai se la vai tangata o le atua o taulanga whalenga Again, te tu fatasi le pe ona ufa yatu la vola mtanga o kako wolanga atoa. Aulanga ileli. Praise the Lord. Now, lona fao meta te faitau o mai taulang tatu faitau. O tātou o faitaulanga mo taulanga. We are priests for the sacrifice. Living sacrifice. O le mamoe a fae, le mamoe lungole. Fatai, salaelu, oti. Die on the altar. Oki pe ai umai lola. Winga o tātou wola, taulanga ola, o tātou wola o kaulanga. Kaulanga i lungole fata. Leli, all our lives is for the Lord. Now tātou taulanga mo fai taulanga. Pomaltala peteru. Tātou filifilia. O leo ngā tupulanga filifilia. O leo awos taulanga filifilia. O leo winga tau o leo filifilia. Langa le tautala noa i le lofa sovereignty tu no le tua. By the sovereign grace of God, we are chosen. O filifilia ai o tātou le kalesia. Papena ona fai most taulanga. Ma fai taulanga ilunga o le tua. Ai whalo ora ia. Fai mai, o le fai tau langa e tupu, toi pa ia. O le whaperatania, we are royal priests and holy priests. Al whasamona ye dato o tupu, mo tau langa pa ia. But that's the point. O le tau langa whatupu, o tau langa pa ia. Why is that? Leanga o le ata whapula lea. O whaiva o tau langa o Yesu, lai whaile langa. Pape o le onga tuspai. O ia o le tupu, a o ia foi o le osi taulanga sili lunga na. So le winga le na, mai le atara na Yesu. O tangata o lo tātou wola, tātou palawina whiriwhiria. Paima o taulanga. Nā whalango mai, tino ke riso. O le whenga inga tuai, na ia whaiva o taulanga Yesu. Na ingo sa aurona, ma sa wai, that's the priesthood o le whenga kwai. Atoa le ia whapikoa kanga kaia. Ai o mai le whenga fau, whai mai le tala tuspa ia. O kerusia no uma, o tangata whātua tua uma, o tangata whaolaina uma, o tupulanga ia, o le au whiriwhiria, o osi taulanga pa ia, o le au whaitaulanga pa ia i lumba o le atua. So le winga le tala, o tātou uma tangata whātua tua,
Ua ia I tātou le whamanuianga o lo tātou o atu I lunga o le atua. I so se teimi tātou te manatuai. We are priesthood of all believers. Tino, keriso. So le winga o le tala tino keriso, kau kele e kau ui e se kangaka ola, kau ke o I le akua. Okay. A tātou o maila le lotu. O le tātou whapot putonga leo le whale o le atua. E ele tai ingo le whale, lai whai mai eriku spaia. Ai a tātou tā ape tai tōtas. E ke le kau mo miasis ka whai kaulanga. E ke ka pua ia I le atua. E lua ku sā o ale mea ia alu I le atua. Langa leo tātou ui leo saulanga e tasi. Le pulu wanga o tātou uma leo whatua tua. Ma le atua. O ai le pulu wanga e tasi. Yesu. The only one mediator between man and God in the New Testament, the time of the church, is Christ, nobody else. Hallelujah. Praise the Lord. Dela, o tātou la ele ngata whai taula. Le winga la le tala, a tātou o mai la I le atua. Tau che o mai o whai taulanga, male kaulanga. A tātou o mai, ele ngata o ele whai kaulanga. A o e foi de kaulanga. Pese mai le tusi ala o e pelum za po se fulu. O Yesu le fai taulanga. A o Yesu foi de taulanga sili. Le fai. He is the priest and he is also the sacrifice. Le la o tatou mai e mana tua o tatou loto. Ma toi falo loto e tatou le mele. So se temile tau te ola la. Falo mai tino keriso. Theology. Tau te ola la. A tatou uma o staulanga. Tau te ola ai. O tātou e whapitoa o tātou olam. Tau te ola wha o staulanga. We live like priests. Pe o staulanga. Laile malu. Whapikoa la male o langa e olai. Mawai ese mai le laulang. Mawa mai. O le whai taulanga le mora kaulang. Praise the Lord. E o whatasi ai o e le whai kaulang. Malau kaulang. Praise the Lord. Tau te ngalu e matatu wolai. Fai tau langa la ngalu e kongole. Ole malu. Pol fai. E ngalu e la loka yala e oskaulong city. Fa pe ngala ka ko. Praise the Lord. Now, falong mai la uma. Ole nu ole tu por kalambe le tu e fai ma lo fa tupu ostaulanga. Israel was called to be a kingdom of priests. Right? Ole ala me fai Israel. Lau te tau atu ma fai lo atu ngalu e ngalei ma le tau tia ma le sisi ese. Le tu o Israel. La me le tupu te fai. La te le fai ala me na. Ale la o mai ate tato. Ole ngana na. Le o fa ngana mai e le lotu. Te mo le kalesia. O tātou o le malofa tupu whaosi taulanga. Nā le tino ke riso, e leo wingo le tala, o tātou whao e le tūlanga o Israel. No. Roma sumatas, o lo ta uai, teimil nei o le teimil e kalesia. Se ia, uma mai le teimil o nu isi. Toi whasanga lo le tual po kalamei. Na Israel. Okay? A o le ngana lea, o le ngana hai le whaile mele ta. O le kalesia le teimile tatu te talks about church. O le maalofa tupu o staulanga, we are kingdom of priests. O le ale tatu mata whaioi, whai mai pete. Ina ia tatu whailo atu le malamba o le atua. Ia tatu whailo atu le matau tia o le atua. Ia tatu whailo atu le lelei o le atua. Mga aluenga matau tia le lelei o le atua. Tatu whaali atu ila laulangi. Pauli uri. Le melena lena leina. Wala wina tatu. Na whea la Israel. Fatalitali te me toi sa o te fatau nulu mela. A le mela nga le o kako e. Fa pefe na whaile mea. O kako o Samoa. Le nga. Fai lo tatu o langa fa Samoa. Fai o tatu o langa i tonu o nuu. Fai mea umala tatu bringa. Ia i loa e tangata. Fe kau kia. Tai e toi sanganga. Ileri. Tatu te whai inga luenga le malo le atua. Tatu fola ile talalei mata watu fe au le talalei. Praise the Lord. Lela. Ole taua. Ole ta ofi mau. Ole tatu tu langa fa ostau langa. Fa tau langa.
Praise the Lord. Good morning, tupu. Praise the Lord. Now, o le tau finga le tatu tūlanga whawhai taulanga. Alo, le la uma. Now, le tau finga, whalongo. Mai lona polo whai upelua. Aua, tau te a mio whatasi male lalolangi a ia liliu wina o tō e ala i le whafo wina o tatou mawhauwhau i le upo le atua tau te iloa ai ma whamao nia le fina ngalo le atua o mea wale lei, mea wa malie, mea wa atotoa, mea la tau te whaia. Praise the Lord. La lea. Kei lau toi luatu tino ke risu. Mese o tōna e. Lela lea. E le whapea e whata e lea le pepe e le. Le kapuka e le. Ae matu e la whare mai. O nga ki ai umai leo le pepe e whafo ma le whare. E le ai o lele me whai. Fufuru le lafa. Ko nga whiki le whamamare me lea. Ae reise me o lea ki ai ako le pepe e whafo. Okay? O tatu o langa whasamoa, e tele me nā fua mai ono tapua inga whapau ana mua. O lana tatu me whai, e kia ia ko wailanganu, e le ai, o lana me whai, fufuru le me lea. Whamamale me lea. Aua tatu te toe a mio whata sima le la lolangi. E whai o mai sa moa le nganu, ai ese a ma le whai anganua, oe le whai tau langa. O le taulanga ola I lunga o le whata I lea tu esea. Ese. E esea le whaianga nuu o le tamaitai. E nā te le I loa o io se taulanga ola. Nā te le I loa le alofa muti vale o le atua. Nā te le I loa. E esea le whai mea le kamaikai ngā langa nu. Ese le whai mea le kamaikai o langa hu. O le kaulanga. Whai taulanga o le atua. Praise the Lord. O tau te toe a mio ma le lalolangi. Au tau koe whaia le mea lai. Au tau koe whaia kako ainga whape o whaia lalolangi. Whai o kako ainga whape o na hao o mai kala tuspa ia I tātou. Au a koe whaia o kako whaiva makai. Makai, au ke koe whaia makai. Lai whaia makai, le makau le kua. Ai whaia tātou me kako makai. Matai, mata tau. E le atua. Tau te le toe a mio ai I le mea rea. Kako si siva I tato fia aua nge I se koe a e lungo se fale a koe whapa uma I laro re ie o le siva ngā laro lang aua nge koe whaia whapea ngā se siva. Hello, aua tato te toe a mio ma le laro langi langa o le kaulanga ola oe. Sau vai atua le laro langi o lo tanoa ngai me te te I le atua. Sistema e whasanga fau vale I le atua. Praise the Lord. O ye isi mea leo manino ye tala tuspoi. Au ngai fa onga lea tamai o le atua. Hallelujah. Tino Keriso. Now me lo tatal no ye me fai ono ese ita ofi o Tino Keriso. Ale se me tau te fai na ye fu pe ese me tau ofi ye. E tatu ta ofi me tutua. Pena. Melea o tolo fa lo mai fa. A fai to te ino le mato nganu Samoa. Ia o sai au ge esa Samoa pe fai ke o ino ba ko. Mo foi. Au ge esa Samoa. You don't understand what you're saying. Amen. Yeah, molto. Yeah, I'm so for more so. What if this? I want him to yam you for Tassima Langi. I want to fire me, fire along. Tatu fai me ia tatu fai me I le meu a o I tatou I le tua. Fai le o tatou ainga. Fai le no. Fai le kalesia. Fai le a tō ngā ruenga pā o tō te ngā lua I ngā ruenga le malo. Fai le a o ngā po wheme le tatou te o iai. Whalawa mai. O le tatou mai ese mai le narolangi. E leo le kako o ese mo kako ainga. E valere ngā oma. E leo le tatou o ese mo tatou nu. E le ai o le mamai ese mai le ulanga whale le narolangi. A tau te ola mo kako ainga, tau te ola mo tātou tangata, ma tia e o tātou tangata, I le whina ngalo o le atua.
Separation is not isolation. No. Ole vai ese. Ta tau tangata ole atua. Ai kau ke ola le laurangi. Whai ei meu mana ole atua tātou te whaia. Molona vi inga. Ia tātou wala pulu mulumuli. Tino ke iso tātou whale. Ta uelu tātou iloa. Ole mea laifa mai atu swai. Ole fina ngalo ole atua. Ia. Ole se sengare yo mea lua. Me mi nakula lenga lo malo. Ta fa pela kala lesko inga me rengo falo. Na tau no mai lo missionare. Fai lo ferreira. Lo ferreira ana matai. Mas fai fiau. Ia bersama inga le. Eu ia visile agora com inga. O anga ferra foi de ferreira. Anga fa ferra fa vai de ferreira. O ferra me fa vai de ferreira. Ja, tātou lau tangata le atu. E whawhau wina o tātou mawhauwha. O oe le tangata o le atu. E tai ala mai le atua i o tātou whaiwa. Whaiwa o ngā tutonu le whinangalo le atua. E tū mai o tātou whinangalo. E le anga ai o kako wai. Ma whale anga ai o kako wolanga. Ma le anga i le mawhitanga whale unga ria olua. Ai fai le moni o mea o tātou i loa e moni maa o toa ma le whingala tu e manguia le ungari. E le fau vale ai oe le akari ma le whinga e roka mamalo ki ga. Tau te olai a ole upu ole atua. E whātonu whala. Ia i tātou. A fai e le a mene uma tātou o loka ua kako kerisiango. O tuspaia o le pule whatonu lea, then what authority rules over our lives? And everybody has an answer to that question. Ia tātou wa olola ia toi ngā larorangi whenubi ai ngā. Ia le pule mai fo ngā ngei ai, le ai o le fo ngei. Pa mai sao le ten. Tātou fo lau i le tua. Tātou olanga le di ia swafo le li. O le taulanga, pare fai taulanga. E una le alofa muti vale o le atua. Praise the Lord. Tātou tūlai mai. Amasi pati mo le atua. Praise the Lord. Mo iri mai o tō wong. Ko kiki a kaulanga mo. Fai kaulanga pese na wanga le kau mawhawhau. Praise the Lord. Whaftai ai lo loto i le tua i le. Ave lo wola nisi whaki. Yeah.
Mana tua le sota inga o oe le taulanga ola ma le atua whaola. Mana tua le whao so fianga o oe le taulanga ola o le alofa muti vale o le atua. Mana tua le whapitoa o lo taulanga ola le taulanga e paia ma lie o lo ola e le atua. Oe o le whai taulanga mō le taulanga. Tātou teo mai ilu mō le atua e le ngata oe o le whai taulanga oe fwoi o le taulanga. Taulanga whale nganga i le atua. Aluenga le tau te whaia. Tātou vi inga i o tātou lau mutu. Au nanga o lo whai tātou o langa masani ali i le atua. Whasoina o le tamau a inga wa mai le atua o tātou lima mo le ngaluenga le atua. Tātou ola mo li mau. Mo li mau upu. Mo li mau whatinonga. Tātou ola i whasoa le alofa le atua i tangata uma. Ai meisio tangata o le atua i a sia o tātou whale. O tātou lau ele ele. Ta ofi maulu tātou tūlanga whataulanga. Tūpulanga whiriwhiria tātou. O le malo whatupu o staulanga. Wawa noa tātou i lumo le li. Aua tātou tutoe a mio whatasi ma le lalolanga. Tau te whai mea i le mea o lo whai mea i le lalolanga ai ese al tātou whai mea. Ese o tātou whatinonga mea tātou te whai. E vi i aile atua, tātou lolo na whina ngalo le lei. Tu atua me whisoa ina i tātou, e tau te loa whina ngalo le atua. Tātou loto te tele i e whatauru o ma whai. Le ungo le aso, tau te nofo ma whai le pese i le atua. Tātou whamanu i le li. E le tūlafo ina tātou e ao le lei o le atua. Ta mamatu talo i ate oe le nei tae au fōu. Ia vi ia oe. Whamanu ina lo swafa. Whaftai mo le savali mo i mātou. Tō mo le tino ke risolo o mātou wholau le nei au onanga. Whamalo si ai o mātou whaiva. Whamalo si ai o onana tofia. Ma e topule tau sia nu. Sia nei o matou ainga, o matou whaiva i lo matou 𝚟𝚑𝚎𝚘. Tonu o loto i whale o matou ainga, le whale o le whale tele. Ono lo e kalesia, o matou whanau ma lo matou wola. Ina i e whai i matou teini o lo matou iei. Ma taulanga ola e vi ia lo swafa. Ma whai taulanga e vi ia ai lo swafa. Ale macho talo, o le mana le nganga po ie wha malo sia i macho uma. Ma tumu mai macho le li, i le nganga po ia o le atua, le malo sililo e, whau whawai le tō wha, we o lo sau whai, i
no fo pule o le nuu maainga. Awa i o macho manatu. E ia macho fai uma fai. Fa malo sia i o macho tino macho mafaufau. Mole vi inga o eletu. A moli lau fina ngalo lau sa vali lau tangata. Talo ilo macho atua na i macho whanau e na malanga mai. Ono fa moe ngau aiga. Talo tu ia foi mali. Fa malo si au. Yo nga o eletu ele melo au mawai. O e foi na e tofia pule aiga o macho foi tapu inga le nei tai au. No fo mole ta oi. Fa malo sia yo la to favor. E lo ia fa mluir tino keriso. Ama. Ria na macho fa na lo fa lo mau mai. Amo sia lo fa inga wen. Macho ma toi lo macho talo le nei tai au lo macho tua ese ma fa na. Lue mai o wanganga. Lo macho tua. E vi ia o le nei tai au. O au lu mo le o macho tua o le fale. E manuia aso te toi o le olanga. E mhamalo sia le lato talo fai pea. Vi ia o le nei tai au lo macho tua di sua foi su tato pati patia le tua. Fire.